Ceritanya sih ini orang dah ah. Kok dia nyari-nyari Babe sih? Terus mukanya khawatir gitu lagi. Ada apaan ini? Beh, ah, capek kan gue pegel nyari-nyariin dia nih. Ah, Ayo. Deh. Ya Allah, kok bisa ada di Cing. sini? Lu kenapa muka lu stres begitu? Nyariin babe lu kemana? Udah ketemu? Beh, belum, Cing. Bingung Ayu nih dari tadi nyariin Babe kagak ketemu-temu. Iya Pak, dia namanya Ayu dan dia itu angkatan 2015. Sebentar ya Mas, saya akan cek dulu. Oh, dia sudah tidak aktif lagi jadi mahasiswi di kampus ini, Mas. Oh. Oh gitu ya Pak ya? Maksudnya nggak aktif, kenapa tuh Pak? Ayu sudah drop out 2 bulan yang lalu. Oke. Oke, kalau gitu Pak, makasih banyak ya. Sama-sama, Mas. Jadi apa jawaban lo, Jay? Jay, lo dengerin gue baik-baik ya. Kalau sampai lo nggak ngasih gue jawaban 1 kali 24 jam, lo nggak bakal bisa lihat gue selamanya. Ya Allah. Jangan bilang kalau dia bakalan bunuh diri kalau gue nggak nikahin. Ih, nauzubillah min dzalik. Aduh, gimana ya? Yalah, iki mesinnya gimana pakainya ya? Ini tombolnya banyak banget. Pencetnya yang mana aku nggak ngerti. Ah, wis, aku cuci pakai manual aja ya. Tinggal cuci pakai sabun. Ah, bilas-bilas bersih sebentar. Nggak kayak mesin itu apa, aku nggak ngerti. Ah. Hah? Tumben-tumbenan, pagi-pagi gue dapet surat. Surat dari siapa ya? Hah? Universitas. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, Masya Allah. Ya ampun, Sri, kamu ngapain ini ya? Kamu ngapain jekat kulit saya nih? Saya mau cuci bajunya biar bersih, Bu. Kamu jangan sok tahu ya, ini jaket bahannya bulu asli. Dicuci itu dengan cara dry clean, bukan kayak di kampung kamu. Mikir dong. Iya, Bu, maaf, Bu. Tapi saya nggak tahu, Bu. Terus ini semua baju-baju ini kamu cuci dengan cara gini. Kamu nggak lihat di sini ada mesin cuci? Kenapa sih rame banget? Ada apa? Lihat nih, Pak. Lihat nih. Jaket bulu mama rusak, Pak, gara-gara dia. Mama nggak usah nyalahin dia juga kali, Mah. Dia kan nggak tahu cara nyuci yang bener. Sebaiknya ya Mama kasih tahu lah. Ah, Papa nggak usah belain dia dong. Bukan belain, Mah, tapi kan ini... Cukup, Pak, cukup. Dasar kamu yang punya otak, kampungan. Pak, maafin saya ya, Pak. Iki aku nggak sengaja. Aku nggak ngerti cara nyuci bajunya gimana, Pak. Sudahlah, sekarang kamu tenangkan dulu pikiran kamu, mendingan istirahat. Maafkan istri saya ya. Ya, Pak, maafin saya juga. Ini salah saya, Pak. Ya, jadi sudah, rusak. sudah, ya. Ya. Duh, piye iki? Rusak jaket bulunya. Aduh, gimana benerinnya coba? Oh, ini jaket berapa harganya ya? Yuk! Ayo! Sini lo! Beh. Yuk. Tega-teganya lu bohongin Babe lagi ya? Hah? Kenapa? Babe baca surat nih. Keterangan lu kalau lu udah diautin dari sekolah lu. Kenapa lu kagak bilang sama Babe yuk? Kenapa? Jawab yuk, jawab! Be, ya Allah maafin Ayu. Ayu kagak maksud bohongin Babe. Ayu juga kagak tahu kenapa Ayu bisa di DO dari kampus, Be. Padahal Ayu kagak ada masalah apa-apa. Be, Ayu minta maaf. Lagian juga Ayu emang bener-bener nggak tahu kenapa bisa begini jadinya. Ini semua gara-gara Bu Dewi. Dia marah soal Nadia, Be. Ah, lu kagak usah pakai bawa orang lain. Demi Allah emang begitu ceritanya, kagak mungkin Ayu bohong. Lagian juga Ayu udah ngajuin dispensasi sama dekan, tapi dia belum ngabulin juga. Ya Allah, Ayu. Be, Ayu juga kagak mau berhenti kuliah. Ayu juga kagak mau ngecewain Babe, ngecewain pengorbanan Babe selama ini buat Ayu kuliah. Kenapa sih nasib lu jadi berantakan kayak begini gara-gara Babe? Ini bukan salah Babe, ini salah Ayu. Babe udah gagal ngebahagiain anak-anak Babe. Terutama lu, yuk. Babe kagak bisa nyenengin lu. Babe nyesel banget, yuk. Ya Allah, kenapa jadi begini? Ayu kagak tega ngeliat Babe. Be. Susah iki jalan. Duh. Ngapain? Iya, Mas Elang udah bangun tah? Mas Elang, mau disiapin sarapan atau mau air hangat? Nggak usah, ntar aja. Ya, wes. Ini kan jaket mama ya? Cie Mas Elang, iki jaketnya Bu Mike. Iki rusak sama aku ndak ngerti cara nyucinya, mesinnya juga aku ndak ngerti, aku sikat-sikat iki rusak. Mas, tahu ndak ini harganya berapa? Ini harganya. Cie, aku mau beli baru aja kayaknya ganti ya, biar ndak marah. Tapi cicil Mas. Dicicil lagi. Ya ampun Sri. Emangnya ngopo Mas? Lu kerja 1 tahun aja ini nggak akan cukup buat ganti ini jaket, tau nggak? Walah. Tapi iki rusak piye Mas? Makanya lain kali hati-hati Sri kalau nyuci baju ya, jangan ulangin lagi nih kayak gini. Mama ntar makin tambah marah lu sama lu. Oke Mas, wis. Lanjutin lagi kerjaan ini. Mandi dulu. Saya akan kasih pelajaran kamu, Sri. Beh, Babe. Duh, elah, mana lagi deh, gue cari nih orang. Nah. Aduh, emang ya harga tuh nggak bisa bohong tau nggak? Tuh lihat deh, muka gue jadi makin cakep gara-gara HP yang dikasih sama Tante Sarah. Ah, ya ampun seneng banget deh. Aduh, malah gue puyeng dah. Kebangetan banget. Kak Ayu, ngapain ya? Bu, ya, nih. Ibu lihat Babe Somat nggak? Nggak lihat, Neng. Oh yaudah, makasih ya. Ya Allah, orang kagak lihat. Gimana ceritanya sih ini orang dah. Ah. Kok dia nyari-nyari Babe sih? Terus mukanya khawatir gitu lagi. Ada apaan ini? Beh, capek kan gue pegel nyari-nyariin dia nih. Ah, Ayo. Deh. Ya Allah, kok bisa ada di sini? Lu kenapa muka lu stres begitu? Nyariin Babe lu kemana? Udah ketemu? Beh, belum, Cing. Bingung Ayu nih dari tadi nyariin Babe kagak ketemu-temu. Soalnya tadi di rumah, Ayu ketahuan. Ketahuan kalau Ayu didevelop dari kampus sama Babe. Jadi Babe marah kayaknya terus kabur dia. Hah? Lu di DO?